Ɛli Lǧahil n Buɣni, inak temmut yemma. Anɛam. Walakin mi temmut tewweḍ leɛfu Rebbi, tweṣṣa belli aẓekka-s ur t-bennun ara s ssiman. Ur ssexḍaren ara ssiman i ttawilat ara bnun aẓekka-ines. Anɛam. Mbeɛd inak iban-d mɛa lweqt, aẓekka-nni, nefden lwaṣiya-agi xedmen-tt, mɛa lweqt aẓekka-nni ibeddu ixeṣṣer. Ageffur, adfel, aḍu, ayennat, yebda ixeṣṣer, ugaden ad yettwakcef lǧetta n temɣart akka, tt-irḥem Rebbi, nnan-ak tura nḥar amek ara nexdem. Ma teqqim ɣef lwaṣiya-nni tamezwarut, atan yezmer ad teḍru lexṣara, ma nebɣa ad s-nexdem ttawil i uẓekka-agi bac ad t-neḥrez, yerna ad t-neḥfeḍ belli ur ixeṣṣer ara, tani atan nxulef lwaṣiya-s. Inak nḥar amek ara nexdem, mada bikum aɣ-id-tweṣṣim wa d kunwi. D ṣṣeḥ. Lḥaǧ, amek neẓra nekkni, Nnbi ucbiḥ, asmi t-id-iceggeɛ Rebbi sebḥanu, yufa-d iwdayen imasiḥiyen llan bennun, amek i qqaren, leǧwameɛ sufella n uẓekka n lanbiya. Uɣalen ɛebden-ten. Yenna-yasen Rebbi sebḥanu, atan ilɛen, issufeɣ si ṛṛeḥma iwdayen akked imasiḥiyen. Ɣef ayɣer? Axaṭer iceggeɛ-d lanbiya, uɣalen ɛebden-ten. Lanbiya-agi iceggeɛ-ten-id Rebbi akken ad d-walin iberdan. Am igad iɛebden tura Sidna Lmasiḥ Ɛisa ɛalayhi ssalam, rran-t d Rebbi sebḥanu, uɣalen ɛebden-t. Ini-as Rebbi atan ilɛen-iten, axaṭer iceggeɛ-asen-d lanbiya, lɛibad ṣṣalḥin, wigad yelhan, igerrzen, ad sen-d-walin iberdan, uɣalen asmi mmuten, bnan-asen aẓekka-nni, rran-t ccɣel d lǧameɛ, uɣalen ɛebden lɛebd-nni yemmuten, ɛebden aẓekka-nni. Yenna-yasen, ur ilaq ara ad txedmem akkagi kunwi. Tagi d tamsalt tamezwarut, belli aẓekka nekni, Nnbi ucbiḥ asmi d-yenna, yusa-d yenna-yasen aẓekka mačči d ccerṭ ad tsalim-t mliḥ, ad tebnum fell-as, ad tesrem lemmarber, berkada. Yenna-yasen mačči annect-agi. Lɛebd ad yawi lexdam i lefɛayel-ines, d win ad t-inefɛen. Yenna-yasen salim-t cber. Cber, yeɛni tarzast akkagi. Tardast. Tardast, akka ad yali cwiya, ḥedd 10 centimetr, 10 centimetr sufella n lqaɛa, ad d-iban. Yeɛni ad s-d-tdewreḍ akkagi, wakken ad d-iban winna d aẓekka, ur t-yettɛafas ara yiwen, ad t-iqader, ad s-yefk amek i qqaren akkagi azal-is, akka i yella di ccṛeɛ-nneɣ, ur yettɣimi ara fell-as. Yeɛni akka i d-qqaren imusnawen. Yeɛni aẓekka, ur ilaq ara ad t-nerr d axxam, ur ilaq ara ad nuɣal, ad naweḍ amek uɣalen ugad-agi, lummat i iɛeddan uqbel-nneɣ. Fkan-as azal kter n wayen i yesɛa. Wagi d aẓekka, d lɛebd yemmuten, d lɛibad merra ad mmten, ad uɣalen ar lqaɛa, amek i d-iqqar Rebbi sebḥanu, yeɛni, منها خلقناكم وإليها yeɛni, ترجعون. Yeɛni, ad d-tuɣalem ar lqaɛa. Ɣef annect-agi, acu as-nini i wagi? As-nini tura, keččini, tu n'es pas obligé ad tesreḍ ssiman sufella, ad tṣeggmeḍ kter n wayen, xaṭer avec le temps, i d-teqqareḍ, iɛedda kra wussan, ad yefsex, ma ur s-tettarraḍ ara, ur t-id-tettḥerriseḍ ara. Tettḥizeḍ ara. Ilaq ad s-d-tdewreḍ akkagi, maɛlic ad d-ibnu, ad d-idewwer akkagi irkelli, ur s-t-issalay ara aṭas ɣef lqaɛa, sufella, ad t-yeǧǧ d akal. Amek xedmen kra, maɛlic, ma yella yebɣa ad t-yeǧǧ sufella, xaṭer tella lwaṣiyya. Xaṣatan ma tili lwaṣiyya d tayemmat, ad k-yini xdem-iyi lwaṣiyya-agi. Lwaṣiyya-agi ar imusnawen. Ma ur teffiɣ ara s ccreɛ, ilaq ad tt-nexdem. Akka lḥaǧ i d-qqaren imusnawen. Lwaṣiyya, ad k-d-weṣṣiɣ idrimen-iw, ṣeddeq-iten, ilaq ad tṣeddqeḍ. Ad d-weṣṣiɣ, ad s-iniɣ i mmi, xdem kada u kada, d lḥaǧa n leḥlal. الوصية تنفذ في الحلال، في الواجبات، في الفرائض، ilaq. Ukan tweṣṣeḍ lḥaǧa n leḥram ur laqen ara, din ad s-nini ur ilaq ara ad tesxedmeḍ lwaṣiyya-agi. Madam lḥaǧa d-iweṣṣa Nnbi fell-as, ad tt-ixdem, wagi ilaq ad tt-ixdem, maca ad d-nini, ilaq ad s-d-idewwer cwiya, ad s-d-ibnu cwiya, ur isalay ara aẓekka-agi mliḥ, yezmer ad yeǧǧ akken i tlemmas, amek llan ugad-nni di Lbiqaɛ Lmuqeddasa, atan aṭas i yettruḥun ttwalin iẓekwa i yellan di Lmadina Lmunawwara, Lbaqiɛ, kada, il n'est pas obligé yiwen ad isali mliḥ, mliḥ, mliḥ aẓekka-ines, ad s-ixdem lwaṣiyya-agi, en même temps ad d-ibnu cwiya akkagi, gar wa akked wa. Nekni daymen, amek i qqaren leǧwabat-nneɣ, nḥemmel ad yili gar wa akked wa. Axaṭer s-nini, waṣiyya-agi ur bennu ara, kada, balak azekka amek ad d-iban lǧetta. Wagi, yeɛni, ur iǧuz ara, leḥram. Axaṭer nesɛa lḥurma, amek i d-nenna. Ad s-nini bennu ya, amek i tebɣiḍ keččini, amek i d-nnan wexxam, i lwaṣiyya n yemma-k, ilaq ad txedmeḍ. Lwaṣiyya ilaq ad tt-tnefḍeḍ. Idan, ad nili gar wa akked wa. Bṣeḥ atan lwaṣiyya-agi, ma yella wwin s-is, ad teḍru lmaḍerra. Ad yefsex uẓekka-agi. La, nenna-d lḥaǧ ad d-ibnu ayen ilaqen. Ayen ilaqen ad t-id-ibnu. Ur yettxalaf ara, amek i qqaren deg ccreɛ, ad t-yerr, amek bennun, amek i d-nniɣ, le marbre, ula wagi, tayemmat-agi, wagi bɣa s-d-ini, nekkini, bɣa d-ini. D lmeɛna-agi i d-teqsed. D wagi lmeɛna-agi i d-teqsed. Belli tettwali akk iẓekwan kada, tsella, wala rubbama yelha ma yella aẓekka ur yesɛi ara mliḥ mliḥ, ur t-tzeyyenḍ ara, ur t-tcebbḥeḍ ara mliḥ, lkulli mačči d axxam, mačči d axxam, wagi d aẓekka. Fa ɣef annect-agi, yeɛni, ad iseyyi, ad yexdem ayen ilaqen, ccɣel min bab ḍḍarura, ilaq, min bab ḍḍarura wagi, u ad ineffed lwaṣiya n yemma-s, i wakken ur tt-yettaǧǧa ara, amek i qqaren, kagi, bla ma akka kan. Yeɛni, ad k-yeɛfu Rebbi, qbel kan, inna-t,